We transform your property within a matter of weeks. Windows, sliding and folding doors, steel window frames, gates and burglar bars. We also specialize in glass sales, fittings, tinting and sandblasting. Simply visit our offices at Kabelina Ezulwini or contact us on 241-63287 for a call. SMS Glass and Aluminium. We add value to your property. Introducing Eswatini Air, the national airline of the Kingdom of Eswatini. Our route network comprises direct flights linking Eswatini to Cape Town, Durban, Johannesburg and Harare, offering you convenient departure and arrival times at highly competitive prices, saving you time. Eswatini Air, everyone must fly. I know better than anyone the difficulty of running your own business. To have a client that has a demand for a product and you know just where to get it, and for a good price, somewhere overseas maybe. And the most difficult part about that being having all the money to pay for the product before you can get paid for it by your client. But you already know all of that. But did you know that with Standard Bank's trade finance solutions, you don't have to worry about that aspect of running your business? Because all the forex risk, the working capital finance you need, letters of credit or guarantees are covered by a partner you can trust, making it easy for you to do what you're good at, finding new ways to grow your business. End-to-end import solutions for your business? Not without Trade Finance Solutions. Standard Bank, it can be. Lamahle lishonile nine benkosi lenhle ibumbene isimbi isanimbonveni imulato nathi indzaba watethula umsakato wakho tithombe lohamba phambili Swatini TV sibuka samaswati lameli bethu wakhe ngisani boy kancane ngihamba nanomaxabiso wakangambule asiveleke singene kidongwane lomuhle netheteka nathi sikwethulele nathi lihamba phambili kulolu suku lalomuhla. Indvuna yetemabhizinisi nekuthengiselana Mancoba Khumalo ithi uhulumende uyakukhutsata kutsi tinkampani tikhicitele kutsengisa kulamanye emave. Bafundzi belibanga laka Form 5 lababhaleke lihlolo langaphandle ngemnyaka wa 2021 baphumelele kahle njengoba ke lizinga lekuphasa lime ku 93.1%. Kanti ke libandla lelilawula tekuchumana kuleli eSwatini Communications Commission selinikeke tinkampani tekuchumana netincingo kanye nalabatfutsa impahla letsengwe kulamanye emave pheceleti courier timvume tekusebenta. Tindzaba. Bafundzi belibanga laka Form 5 lababhaleke lihlolo lwangaphandle ngemnyaka wa 2021 baphumelele kahle njengoba ke lizinga lekuphasa lime ku 93.1%. Lokho kuvetwe indvuna yetemfundo Lady Howard ngesikhathi yetfula yona imiphumela yelibanga le noma ke libanga laka Form 5 emahhovisini ayo eMbabane lephindzeke yachaza ukuthi ama credits wona ehle nje nga 1.32% nacathaniswa ngemnyaka wa 2020. Indvuna yetemfundvo Lady Howard seyetfule imiphumela yelihlolo lwangaphandle lwaka-Form 5 lweminyaka lophelile. Bafundzi labangenele loluhlolo lwaka-EGCSE bakhule nga-40.08% Nabacatsaniswa nalababhale luhlolo ngemnyaka wa-2020, kodwa nelilinani lebafundzi labangakabhali luhlolo nalo likhulile kakhulu. Inombolo yebafundzi labangenele luhlolo nga-2021 ibengu-28,072, kantsi emnyakeni wa-2020 bebengu-19,931. Lizinga lekuphasa nga-2021 libengu-93.01%, kodwa-ke ema-credits ehlile nga-1.32% nakucatsaniswa neluhlolo lwa-2020. Tinombolo tekuphasa ngetigodzi: sigodzi sakaHhohho sibe nema-credits langu-33.22%, Lubombo lona lube nema-credits langu-33.34%, sigodzi sakaManzini sibe nema-credits langu-33.51%, sigodzi saseShiselweni sibe nema-credits langu-31.97%. Bafundzi labatfole grade A babengu-21, 25 webafundzi labatfole 6 wabo A+, kwathi labatfole 5 wabo A+ bona baba ngu-21. Indvuna iphindze yetfula luhlolo lwangaphandle lwetemakhono, lapho ivete khona kutsi labo labatfole titifiketi nabo sebangangena ngato emakolishi kanye nasemanyuvesi akuleli. I-PCSE, lokuyi-pre-voc, lapho kwentiwa khona emakhono. Luhlelo lwaka-pre-voc lesithi yi-Eswatini Pre-Vocational Certificate of Secondary Education, EPCSE, belubhaliswa kwekuqala lonyaka ngaphansi kwesivumelwano sebaka Cambridge. Lokhu kusho ukuthi sebatawukhona kungena emanyuvesi njengalaba baka EGCSE. Bafundzi lababhale lolu hlolo lolu lwekuqala babengu 369. Indvuna ibonge kakhulu bothishela ngekubambisa litiko, ikakhulu njengobe imisebenti yebantfwana beyimakwa luhlolo lusachubeka. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunaNomfundo Magagula kanye naMbongwa Dube eMbabane. Kanti-ke kuhlolwa kwabantwana labenta tifundo ta-matric kuleli sekutawentiwa ngaphansi kwesandla selibandla lelengameleke luhlolo kuleli, i-Examinations Council of Eswatini. Lokho kuvetwe indvuna yetemfundo Lady Howard nayetfula-ke imiphumela yeluhlolo lwangaphandle lwesigaba saka-form 5 emahhovisini ayo eMbabane. Litiko letemfundvo kuleli libambisene neletemfundvo eveni leNingizimu Afrika lisukumise umsebenti wekwenta siciniseko sekutsi bafundzi labafundza luhlelo lwaka-matric kuleli bahlolwa ngelizinga lelisesigabeni salelo sakulela live. Loku kulandzela kutsi libandla lelengamele lihlolo eNingizimu Afrika, uMalusi, lite kuleli kutawubuka kutsi lolu hlolo lwa-matric luchutjwa ngendlela lefanele yini. Loku kuvetwe indvuna yetemfundvo Lady Howard. The outcomes of the engagements with the Department of Basic Education was the appointment of a task team on the 16th April 2021, which was to develop a government-to-government protocol that would regulate the offering of matric in Eswatini. The task team comprises of officials from Eswatini Ministry of Education and Training, Examination Council of Eswatini, EKESWA, Umalusi Quality Assurance Council, and the Department of Basic Education. Following such discussions, the Minister of Basic Education, Ms. A.M. Motshekga, in a letter dated 23rd May 2020, acceded to the request by the Minister of Education and Training of Eswatini to extend the offering of the NSC in Eswatini as an interim measure while the government-to-government protocol is insinuated for this purpose. Following that, the Department of Basic Education, in a letter dated 14th December 2021, wrote to the Minister of Education and Training suspending the registration of grade 10 learners for 2022. According to the Department of Basic Education, the suspension of registering grade 10 learners is an interim measure done in order to phase out the current mode of operation with regards to offering matric through UTech as a center for a number of satellite schools. As far as the Department of Basic Education is concerned, there is no new grade 10 learners this year, which is 2022, to allow the current grade 11 to get to grade 12 in 2023, while the new government-to-government protocol is systematically phased in 2024 on a new cohort of learners onwards. This communication was shared with all the schools offering matric in the country within a formal meeting on the 14th of December 2021, and schools were urged to communicate this to parents last year, 2021. Tikolwa letiniketa loluhlelo lwa-matric kuleli kwanyalo kusengileto letitimele. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube Yembabane. Induna yelitiko letemidlalo temasiko netindzaba tebantfu labasha Harris Bulunga itsi-ke imitsetfo lesakhankanywa lemitsatfu lokungileyo yetemidlalo i-National Sports Bill, wetemakhono nemasiko i-National Arts and Culture Bill kanye newebantfu labasha i-Youth Bill ihloseke kutfutfukisa timphilo temaswati ikakhulukati tebantfu labasha. Indvuna-ke ikusho loku ngesikhatsi lelitiko lihlangene nelikomiti lelibuke kusebenta kwalo endlini yetimbunga. Lo mhlangano sikole emkhatsisini welitiko letebantfu labasha kanye nelikomiti lelibuke kusebenta kwalo endlini yetimbunga kubheke kutsi utsatse emalanga lamatsatfu. Emalunga aleli komiti kubheke kutsi atiswe kabanti ngemsebenti leyentiwa nguleli tiko. Indvuna yelitiko letebantfu labasha Harris Bulunga utsi lemtsetfo lesakhankanya kubheke kutsi naseyiphasile ephalamende ishintshe timphilo tebantfu labasha. Our primary goal is in creating an enabling environment for young people to thrive through sports, art and culture, does not leave out those outside youth categories. While young people are our primary focus, our programming accommodates all age groups. Ultimately, thriving sport, arts and culture industries go beyond just benefiting young people. Moreover, this workshop will offer us an opportunity to update you, honorable senators, on critical projects that we are working on, including our three pending bills, the National Sports Bill, National Arts and Culture Bill, and Youth Bill, as well as the ongoing rehabilitation of the Somhlolo National Stadium, amongst others. These bills in particular are critical in transforming the sports, arts and culture and youth landscape in Eswatini for the benefit and betterment of Emaswati, particularly our young people. Umntwana Nkosi Thandisile longusihlalo welikomiti lelibuke kusebenta kwelitiko letebantfu labasha etimbungeni utsi lelitiko lingumgogodla wekutfutfukisa abantu labasha. Neripoti siyibonile beyinhle kakhulu, inhle kakhulu, iyajabulisa ngoba lelitiko leli bekunene litiko leli sensitive kakhulu, libambe live ngoba i-youth inhlitiyo yelive. Sibonga lokubambisana ke kanye nako konke nje mhlambe kusebenta lokwenteka kwetiko ndvuna, kakhulu kakhulu sibonga nalokuthi nje ne culture ayikabekwa eceleni, iyakhuthazwa and siyayibona lokuthi ichubekela embili. Mengameli wetimbunga Lindiwe Dlamini utsi bantfu labasha abatifune bese bayatfola kutsi uNkulunkulu batfumene emhlabeni. Umuntu lode umbono umbona ngekuthi aphe kukhonona ngalokuningi, aphe kunconota itolo kunalamuhla. Ngithanda kusho ukuthi to the youth, to all of us, we are in the kingdom for such a time as this. Kude lo lapha ngeliphutha, kude lo ngathi hey kube mane ngatalwa mani, hey kube mane angisekho la, lapha silapha for a reason, and I challenge each one of you to discover what it is God brought you to earth for. uNkulunkulu wakulethela ini emhlabeni, kuthi utochacha yiphi inkinga, wayithola le nkinga, you will find energy empilweni yakho, you'll begin to run and others are going to see ukuthi uyathi kuthini siyambona bani. Lobuke tinhlelo enhlanganweni yakamhlabuhlangene i-United Nations Population Fund, Dr. Bongani Dlamini, uthi lubalo lwangemnyaka wa-2017 lukhomba ukuthi abantu labasha kuleli balinganiselwa ku-400,000. Uthi abantu labasha solo babhekene netinsayeya letifaka ekhatsi i-HIV AIDS, kukhulelwa kwebantu labancane, kuhlukubeteka ngetebulili kanye nekweswelakala kwemisebenti kubantu labasha. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, kunasandziso Mlambo kanye navuma inkosi Nzinisa sisezulwini. Libandla lelilawula tekuchumana kuleli Eswatini Communications Commission selinike tinkampani tekuchumana netincingo kanye nalabathutsa impahla letsengeke kulamanye emave, pheceleti i-courier, timvume tekusebenta. Umphathi-ke waleli bandla Mvila Wembi Dlamini uthi letinkampani ekubheke ukuthi tilandzele yonke imigomo yekusebenta lebekwe nguleli bandla. Libandla lelilawula tekuchumana kuleli Eswatini Communications Commission lithi tinkampani tetekuchumana kanye nalabatfutsa impahla letsengwe kulamanye emave, i-courier, letinikwe timvumo tekusebenta kufanele tilandzele yonke imitsetfo ngendlela lefanele. Umphathi walenkampani Mvila Wempi Dlamini uchaza kabanti ngetimvumo letikhishwe ngileli bandla. Sitawunika emalayisensi ekuqala kulele sithi nga Postal and Courier Services. Lapha ke umthetho lo lowasungula thina, Eswatini Communications Act of 2013 ne-Electronic Communications Act yakhe 2013, ithi lokunye lekufuna ukuthi sikwende singule libandla la ESCOM ukuthi sibuke tona letemaposi netema-courier services. Kule minyaka leyendlulile besisolo-ke sisaphusha lamanye ama-sectors lesiwabukile. Nyalo-ke sesivele singenile kulaba ukuthi nabo sibalawule. Lokukhulu kwengikona lokuthi sendela ukuthi sive sitawukhona kuthola lusito kubo lolusecaca nekuthi nje siye sithi protector ema-consumers, besiphindze si-renew ama-license, ama-electronic communications licenses, nakule sikwati ukuthi ngema-ISPs. Nawo-ke laba bese baphelelwe ngile minyaka yesihlanu lesibanika bona nabacala, bese sirenewa-ke kabusha khona lapho. Dlamini utsi batawucinisekisa kutsi tonkhe tinkampani letitfole imvumo tiwulandzela ngendlela lefanele umtsetfo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube kanye naNonjabulo Magagula eMbabane. Setingama-485, 489 tinkampani lesetibhaliseleke luhlelo lokubonelela kwetinkampani etindzabeni tetikwelede tato temtselo, pheceleti i-Tax Debt Relief Program, loluchutshwa-ke libandla lelikoleka komtselo kulele Eswatini Revenue Services. Lokhu kuvete ngumcondzisi wetekuchumana kule nkampani Vusi Dlamini ngesikhathi achaza kwekutsi lolu hlelo luhamba kanjani. Libandla leligoleka umtselo i-Eswatini Revenue Service lithi tiyakhula onkhe malanga tinombolo tetinkampani kanye nesive lesibhalisela lihlelo lekubonelela tinkampani etindzabeni temtselo, i-Tax Debt Relief Program. Sinangabe kusho ukuthi uyakweleta, ikakhulu tikweleti takho letihamba tigcine kumhlaka, kusho ukuthi kubuyela emuva, but kugcina kumhla ka-31 March ku-2022, unaleso sikweleti lobo unaso semtselo, unalo litfuba lekuthi ute kithi ubhalisele lolu hlelo so that at the end of the day nawubhadala ukhone kubhadala ngesikhathi lengidawuthi isikhathi lesi-reasonable. Sho the critical thing ukuthi utawudzinga kuletha i-deposit ya 20% bese sowubhadala ngama-installments la laba up to 12 months. But indvuna yamemetela nekuthi uma kwendekile mhlawumbe waba netingcinamba letingenta ukuthi awumkhoni loyo 12 months, unalo leli lungelo lokuthi usikhombise leto tizatfu takho, sitawuse siyabuka-ke ukuthi singakunika yini isikhathi leseluliwe. Le deal lena-ke ithi kusho ukuthi uma ulungenela lolu hlelo sowubhadele wacetha, empeleni ezobhadala atawumiswa lama-penalties ne-interest. Then lokutawube sekuyenteka ukuthi nasowucedzile sitawube sesiyawasusa. Nasibuka ku-database yethu, bonke batheli nasesibabuka bayale kubo 14,000 laba kulesigaba sekokuthi mhlawumbe khona labakweletako. Sinesifiso ke sekokuthi cishe bonke bete bendele arrangement kuze bakhone kokuthi bazuze kulolu hlelo. Uma sikhulumela indzaba yale sikweleti, ngoba lana starting point ukuthi kune sikweleti. Lesikhona lesikweletwa hulumende, lesikweletwa abatheli, singetulu kwa-9 billion. Nakubukwa le interest nema-penalties lokufanele esulwe, aya kubo 3 billion, lokusho ukuthi le principal lokufuna ibhadalwe, it's around 6 billion. Lolu hlelo lusukunyiswe indvuna yetemafa mhla 5 kulesetulu, kantsi lutawutsatsa tinyanga letintsatfu njengoba liphela mhla 5 ngenyanga yeNgci kulomnyaka. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube eZulwini. Umphathi welibandla letekuvakasha kuleli, eSwatini Tourism Authority, Linda Nxumalo, uthi-ke imisamo iyinhlitiyo yetekuvakasha, njengaloku-ke isita lakuleli noma ekwatiseni umhlaba ngemlando walo. Nxumalo-ke ukusho lokhu ngesikhathi lakuleli ligubha-ke lilanga lemisamo lakamhlaba, pheceleti i-International Museum Day. Lelanga lekugubha imisamo lakamhlaba kulomnyaka beligujwa ngephansi kwesicuko lesithe "Amandla Emisamo, The Power of Museums". Kula kuleli liligubhe emsamo losesibhedlela kaManzini, i-Woolston Church. Umphathi welibandla letekuvakasha kuleli, eSwatini Tourism Authority, Linda Nxumalo, uchaza ngebumcoka bemsamo elihlangothini lwetekuvakasha. Sibuka ema-museums ukuthi ayindlela yokuthi emave netindzawo nemadolobha ateke tindzawo tindzaba tawo, lokusho ukuthi pheceleti telling their story, and kunguleto tindzaba leti bese setisiniketa umlandvo ngalelo dolobha, umlandvo ngalelo live, umlandvo ngalelo sontfo, njengoba thina site ku-Old Stone Church Museum. Tivakashi tetfu-ke tiyayitfokotela lona nje lo museum we-Old Stone Church, bayajabula kakhulu. Nge-lockdown sibonile kuta labaningi emaSwati as well eta lana kuto ti-immersa, bati ba enjoy, ba understand ukuthi live lisuka kuphi, lesibhedlela sisuka kuphi, inkholo eSwatini isuka kuphi, iyaphi. Losabambe kuba ngumphathi kumasipala kaManzini, Sizwe Dlamini, uchaza ngemisebenzi letakwentiwa kuleli dolobha kuthuthukisa tekuvakasha kilo. Silidolobha-ke lakaManzini, sineluhlelo lesilubita ngekuthi i-local economic development, la khona sibuka kukhutsata noma kuthuthukisa umnotho edolobheni ngekusebenzisa tekuvakasha. Le facility lena ke ngilenye le promota tona tekuvakasha, domestic tourism nayo international tourism. Lobuke kusebenta kwemsamo we-Old Stone Church, Daniel Kambala Bush, uthi minyenti imisebenzi yetekuvakasha letokwentiwa ngumsamo we-Old Stone Church abambisene nelibandla letekuvakasha. Since we are celebrating the International Museum Day, the museum doors are open wide and clear for everyone to come, whether it's corporate or businesses or tourists in hotels and restaurants, or just Eswatini families. We invite all of you. The doors are open from Thursday, Friday, and Saturday from 8 o'clock to 4 p.m. in the afternoon. You are all welcome and invited to come explore the rich heritage of Eswatini that is enclosed in this museum. Umphathi welibandla letekuvakasha uthi isihlanu imisamo kuleli, lokufaka ekhatsi lona wase-Old Stone Church, Sugarcane Museum, welibandla welibhange lelikhulu i-Central Bank of Eswatini, umsamo wesive kaLobambi, iSwatini National Museum. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla kunaSandziso Mlambo sikaManzini. Umphathi wamasotsha kuleli, hulumende Mashikilisana Fakudze, uthi kulandzela indzaba leyenteke enyuvesi yaseSwatini ligatsha laseKwaluseni ngalwesibili, lapho khona emasotsha asolakala ukuthi ayambandzakanyeka ekuthumbeni kanye nasekubekeni ngesandla mengameli wenhlangano yebafundzi, Colani Maseko. Fakudze kutsi noma-ke watisa sive kutsi lo mbutho uneleke kuva lendzaba, wagijima ngalamakhulu emagonso, wabeka-ke libandla lelitawuphenya-ke ukuthi ingabe vele kwentekeni kulendzaba. Fakudze utsi lo mbutho awuhambisani nani netento tebudlova, ngako-ke nakungenteka nje kutholakale ukuthi kukhona vele emasotsha noma-ke lisotsha lelisebente ngesancele, litawubhekana nemthetho. Fakudze utsi njengoba lendzaba seyisemthethweni, kanti-ke futhi iyasetshentwa nasesigabeni noma nasetigabeni letifanele kulo mbutho, emaSwati akabeketho lokucina futhi litawuphuma liciniso, njengoba-ke lo mbutho ukhonela kona kusita nekuvikela-ke sive ngayo yonke indlela nangaso sonke sikhathi. Umphathi wamaphoyisa kuleli William Tsitsibala Dlamini uthi-ke kudutshulwa kweliphoyisa lebelikadze lisesikhumulweni semaloli kuMalagwane, iMalagwane Cooling Station, akuphatamisi nje kuphela kodwa nje kujike futhi kucekele phansi umthetho kuleli. Dlamini-ke ukusho lokhu embikweni lothunyelelwe betindzaba. Umphathi wamaphoyisa kuleli William Tsintsibala Dlamini uthi ngalesibili nakuyoshaya insimbi ye-12 ebusuku abantu abagcutela ludlame kuleli badubule tinhlavu letinyenti esikhumulweni semaphoyisa lesibuke emaloli kuMalagwane, iMalagwane Cooling Station, kanye neloli lebeyikadze ifake madvute nalesiteshi semaphoyisa kute itawuphepha. Dlamini uthi ngesikhathi kudutshulwa liphoyisa lebelikadze lisemsebentini kulesiteshi lishaywe inhlavu lalimala, kani umshayeli waleloli yena akakalimali indzawo. Dlamini uchubeka uthi lo mbutho uyamangala ngalesento sekudutshulwa kweliphoyisa, kanti futhi lesento basikhalimela ngelive lelicinile. Dlamini uthi lokudutshulwa kwaleli phoyisa akuphatamisi nje kuphela kodwa kungacekela phansi kusebenta kwemthetho kuleli, njengaloku bekungenteka kuphethe ngesehlakalo ngoba leli phoyisa lelihlaselwe belikadze lingakenti lutfo njengaloku belikadze lisemsebentini. Lo mphathi emaphoyisa uthi kude isizatfu sekuhlaselwa kwemaphoyisa njengaloku angasiyo titsa esiveni, kodvwa akhona kuvikela nekuphephisa imiphefumulo kanye nempahla yemaSwati. Uchubeka uthi kuyatfokotisa kutsi leli phoyisa lelidutjuliwe likhomba kululama, kani emaphoyisa amfisela kutsi alulame ngekushesha. Dlamini uthembisa kutsi luphenyo lolujulile ngalesigameko sekudutshulwa kwaleli phoyisa selusukunyisiwe kute kucinisekiswe ukuthi labo labadubulile bayabanjwa. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla ngiseMbabane. Masolo amahle, tindzaba tiyachubeka kulesikhathi samanje. Sitawushakudela siye khona timakethe takamhlaba, simukele nangumbiko wetimali. Masicedza lapho tsatsa likhefu lelifishane, tindzaba tiyachubeka. It's Spar Rewards Winner Car time, and you could be turning your shopping into a limited edition Hyundai Grand i10. Plus, get incredible specials like Colgate toothpaste for only $18.99 and Pampers Baby Dry Nappies or Nappy Pants Value Pack for just $169.99. Remember, every participating product you buy gets you another entry to win with Spar Rewards. So sign up today. Spar Rewards Winner Car, now on. Bring learning to life with our engaging and comprehensive core and supplementary resources for all grades. Enhance your child's learning with our excellent learner support material, helping curious minds achieve great things throughout their lives. Macmillan Education Eswatini. Selobukele wona umsakato wakho titfombe lohamba phambili Swatini TV, sibuko samaSwati. Nawusanza kuzivulela leti tindzaba tensimbi ye-7 seticeketsa ngalo lwimi lesiSwati. Sachubeka nato-ke tindzaba. Abahloli besifundvo sesiSwati bahlangene nabo thishela labafundzisa-ke sona sifundo sesiSwati etikolweni esifundzeni saseLubonjeni, lapho-ke bakhulumisana khona kabanti ngetindlela lekumele-ke tisebenziswe kute-ke bafundzi balwati lulwimi lesiSwati futhi bakhone nekuphendvula imibuto ngesikhathi seluhlolo. Lokho kuvakale ngemhloli wesifundo sesiSwati esifundzeni saseLubonjeni Jabulani Pato nakachubeka-ke noma-ke nakuchubeka lo mhlangano. Ngenhloso yekuthi bafundzi basati Siswati baphindze bakhone kusiphasa kahle sifundvo selulwimi lwesiSwati, bahloli bahlangene nabothishela besifundza saseLubonjeni kutobafundzisa ngetindlela letingasebenziswa etikolweni kute bafundzi bakhone nekuyiphendvula imibuto lehlukahlukene yelulwimi lwesiSwati. Umhloli wesiSwati esifundzeni saseLubonjeni Jabulani Phatho uchaza kabanti ngalomhlangano sikolo. Kakhulu siyati ukuthi bothishela bayafundzisa, bafundzisa kahle futhi banayo yonke i-content, bayakwati kumele bakufundzise. Lokhanza ukuthi bese kuyashoda, kushoda lokuthi lo mfana ubese sowuphendvula njani lo mbuto. So ngakhanza ukuthi eqinisweni sifuna kubulala nabo F, nabo E, nabo D laba batholako. Sibabulala njani ke labo D? Sibulala ngalokuthi asifundise thishela ukuthi uma nesikole nase umfundzisile somniketile lokhu lakudzingako, then akube nendlela lekatawuphendvula ngayo. Akafunze ukuthi nangabe kunembuto sosembi kwakhe, lo mbuto akawu-analyze noma akawuhlatiye ukuthi yini lofuna ngilo mbuto. Sengilapho ke lo mfana atophumelela khona. Kakhulu kakhulu. Ucondze lokho ngoba le mibuto ichamuka ingemazinga lahlukile. Kunemazinga lesilawabita ukuthi ngema-low order questions, sekuba nemazinga lashubile, the high order questions. So khandza ukuthi lama-high order questions, lezinga lelishubile, lembuto leshubile, labafundzi bethu ukhandza ukuthi abendi kahle. So senalokuthi-ke asesijake khona, asesihambe siyocinisa khona. Phatho-ke uvetile ukuthi kwamanje tikolo bekadze timelelwe nguthishela munye weSiswati ngesikolwa, kantsi basetawuphindze bahlangane nabo bothishela sebaphelele besifundvo selulwimi lweSiswati besifundza. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magushwa. Titfombe titfolakele kubahloli beSiswati. Indvuna yetemabhizinisi nekutsengiselana Mancoba Khumalo itsi uhulumende uyakukhutsata kutsi tinkampani tikhiciteleke kutsengisa kulamanye emave. Indvuna ikuvetele lokho emcimbini wekuklomelisa tinkampani letihambeke embili ekutsengiseni imikhicito yato ngaphandle kwakuleli. Lo mncintiswano-ke bowubanjelwe eHappy Valley eZulwini. Indvuna yetemabhizinisi nekutsengiselana Mancoba Khumalo itsi hulumende uyakukhutsata kutsi emabhizinisi atsengise ngephandle kwakuleli. Indvuna ivete loku emcimbini wekuklomelisa emabhizinisi lahambe embili ekutsengiseleni lamanye emave. Even though we've had a very difficult couple of years, it is also heartwarming to realize that between the years 2020 and 2021, Your Excellency, as a country, we saw a growth in exports of 8%, which is amazing when you take into account what was happening globally. Loncusele live lemamelika lapha eveni Jean Maloney ubonge budlelwane lobukhona emkhatsini welive lakhe neleSwatini. The awards are a demonstration of our support for Eswatini's export-led economic growth model. The U.S. government supported the development of the AGOA utilization strategy for Eswatini that was launched last March. We're pleased to note that it aims to increase exports from Eswatini to the United States under AGOA by at least 12% per year. Inkampani lehambe embili kulomncintiswano kube yiMontigny le umphathi wayo Sabelo Matsinane ubonge kakhulu. What basically is that preferred trader status? When you're taking your stuff or your goods through the border, they get like preferential treatment. So these two awards, I've got no doubt in my mind that they will really put us in good stead as this audit, this SRA audit is currently ongoing. Lo mncintiswano uhlanganiswe yinkampani lekhanga bosomabhizinisi kutsi batohlanyela timali lapha eveni i-EPA, inhlangano yabosomabhizinisi eveni, Business Eswatini, lihhovisi laloncusele live lemamelika lapha eSwatini kanye nahulumende. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, ngina Fortune Dlangamandla navuma inkosi Nzinisa eZulwini. Indvuna yetekuchumana netebuchwephesha iNkosatana Sikhanyiso itsi bafundzi labaphotfule ehlelweni lwe-UNESWA Cisco Academy batholeke litfuba lekufundza kabanti ngetisombululo kutebuchwephesha. Indvuna-ke itsi emabhizinisi sekangakhetsa-ke kulabafundzi njengoba-ke sebatholeke nelitfuba lekusebenta lo msebenzi labawufundzele. Indvuna-ke ikuvete lokhu ngesikhatsi kuphotfulwa-ke bafundzi labangu-91 kulolu hlelo emcimbini lobobanjelwe eSwarden College of Technology, lapho-ke bemelelwe ngumabhalane lomkhulu etiko layo Maxwell Masuku. Minister of Information, Communications and Technology, Her Royal Highness Princess Sikhanyiso says ICTs are critical to the productivity of all sectors. She says they play a vital role in reducing poverty, extending health services, and also expanding education opportunities. We would encourage all students to seek means to utilize their skills in not seeking employment, but to become the innovators that will place our country firmly in the technological space. This would indeed create value for the country and individuals involved. University of Eswatini Vice Chancellor Professor Justice Twala says the university is doing something about prioritizing ICTs. It is also worth mentioning today that the department already has plans to graduate to be a school of ICT. It is in the same spirit that the department developed a number of interesting programs which have been designed and are now on offer at the university. These programs will help produce the required ICT skills in the kingdom. And we believe that in the spirit of innovation and technology, Pupils should start learning computer science basics, such as computer coding, as early as primary school. Eswatini Post and Telecommunications Corporation Managing Director Tembo Mkhululi Khumalo explains about their relationship with UNESWA. In 2007, it faced a period of challenges, which is when the concept of a partnership with EPTC was started to grow as a seed. Subsequently, in 2017, we signed a partnership with UNESWA, where the academy was resuscitated to where you find it today. About 91 students graduated during the event, and 22 of them are said to be employed by EPTC. For Eswatini TV News, Thembinkosi Vimbela with Mbongwa Dube, Mbabane. Lihhovisi lelibuke temfundvo esifundzeni saseShiselweni libambe umhlangano wesikolo nabo thishela enhloko bakulesifundo noma-ke bakulesifundza ngemsebenti wekubonisana-ke kutsi basebenta ngendlela litiko letemfundo lekubheke kutsi basebente ngayo yini. Lobukeke temfundo eShiselweni Siboniso Gumbi utsi-ke bothishela labakhulu bahle bayikhohlwa imitsetfo lebangamele basuke-ke noma-ke basabuka-ke tikolo kungako-ke babakhumbuta ngayo. Lobuke temfundvo esifundzeni saseShiselweni Siboniso Gumbi utsi ngekuvuselela bothishelanhloko ngemitsetfo lababhekeke kutsi bayilandzele etikolweni kuvikeleka kuvela kwetinkinga emkhatsini wesikolwa nebantfwana kanye nelitiko. Sitobonisana nabothishela kutsi kubhekeke kutsi basebenze kanjani, litiko libhekeni kubo. Kunemitsetfo-ke le litiko leliyibekile kutsi bothishela labakhulu bayilandzele nabasasebenta, behle bawukhohlwa lo mtsetfo wahulumende fanele basebenze ngawo, ukhandze kutsi sekuyatidala tinkinga emkhatsini wabothishela nebantfwana nelitiko. So sihlangene-ke la kutsi sitokhumbutana kutsi kunemtsetfo lekufanele basebenze ngawo so that kutoba nenhlalakahle nekuthula esikolweni. Bothishela labakhulu nasebakhweshile kulo mtsetfo lobekwe nguhulumende, ngibekise nje wekucosha abantwana esikolweni bangakancotfulisi etikweni, ukhandza kutsi sekuyinkinga lokho. Bothishela labakhulu kufuna nabatawucosha abantwana bamtsintse director waka-education, nekuphindzisa-ke bantfwana kaningi, ukhandze kutsi bayaphindzaphindza noba sebaningi la klasini. Litiko letemfundvo libheke kutsi kuphindze bantfwana la ba at least 5% of the school. Thishela lomkhulu wesikolwa lesiphakeme saseFlorence Nomcebo Simelane utsi kunemitsetfo lebasindzako etikolweni lefana nemtsetfo lotsi umntfwana lokhulelwe akachubeke afundze. Sitakele kakhulu noma imithetho yaka-education ikhona, siyati basitshelile nabasinika lo msebenzi, but liciniso lithi sigcine sihamba hamba hambe sikhohlwe. Sinema-challenges noko lamaningi kakhulu njengabaphathi betikolwa. Lokunye nje ngibona lesi loko mthetho leseyishayiwe lemisha lethi umntfwana nakakhulela awusamcoshi, uyamfundzisa akhona. Itolo besati nje ukuthi umntfwana angakhulelwa singambona, siyamkhulumisa bese siyamcela sasekabuyele ngasekhaya. Nyalo sekufuna sichubeke naye aze afike la iteta khona, sekuyi-challenge. Simelane utsi solo tikolwa tibuyele tachutjwa ngalokutayelekile, lizinga lebatali bebafundzi labangabhadali timali tesikolo alandzile. Simelane utsi bothishelanhloko bacela batali kutsi bababambise ngeliciniso kute imfundvo yebantfwana itawuba ngulesezingeni. Etindzabeni teSwatini TV kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe semahhovisini etemfundvo enhlangano. Sive saseNjabulweni sikhatsatekile ngekutsi inkampani leyaniketwa-ke umsebenzi wekwakhiwa kwelibhuloho kulendzawo ungasayiteki indzaba yekutsi lesive sibe nayo lenye-ke indlela yesikhashana lesitayisebentisa kusalungiswa lelibhuloho. Lokho kuvakele ngabucopho eNjabulweni Nhlanhla Zubuko lochazeleke kutsi sive siyatibonela kutsi sisebentise tiphi tindlela kusachubeka-ke lo msebenti. Kulandzela insayeya yelibhuloho lebeseliyingoti esiveni saseNjabulweni, hulumende wasukuma ngalamakhulu emagonso wakhipha imali lengetulu kwetigidzi letine temalangeni yekulungisa lelibhuloho kanye nemgwaco kulendzawo. Sento lesibese sesimangalisa kakhulu sive kutsi inkampani leyanikwa lo msebenti ivele yalibhidlita lelibhuloho ngaphandle kokuthi ivule indlela lapho lesive singeva sihamba khona kusakhiwa. Lesive sithi sithe sisesebukile sabona nendlela lekusebentwa ngayo ingasiyo letayelekile, njengoba nakusakhiwa lomgwaco nelibhuloho kubonakala kusebenziswa emabhara lamabili, kanti nebantfu bemmango labasitako kule gonraki kusakhiwa lelibhuloho nemgwaco bete netintfo letimcokwa lekumele tibe khona nakusasebentwa, njengemanti lahlobile kunatsa. Bucopho bemphakathi enjabulweni Nhlanhla Zubuko uchaza kabanti. Satibonela ukuthi siphuma kuphi, siphuma sibhekaphi. Kwaba lusizi, imoto tabhajwa, emabhansi abhajwa, abantu abesikole abangasakhoni ukuya esikolweni. Ngikhuluma nanamuhla kuthi umgwaco lo wentiwe. Siyabuka lesicalatako, sikhanza usho mathulusi, usho imishini kude lesiyibonako kukhombisa sikwakhiwa libhuloho. Silahlekelwa lithemba, siyajabha kakhulu. Takhamuti leticeliwe mafosholo la mabili, mafosholo libhala mabili, tintfo lebatisebenzisako, tintfo lebatiboleka lamakhaya. Uyabuka ukuthi ngikuthi awufikaphi lo kukhona kutawufika ekugcineni. Sibe sesikhulumisana nalokhulumela lekontraki i-Codal Enterprise, Fidel Munyendwiri, lotsite sivumelwano sabo kwakukuthi libhuloho litawuphela ngemva kwetinyanga letisihlanu. Loku lenyanga lesetulu iyesithathu, kodvwa kute lokuthembisa kokuthi leli bhuloho litawuke liphele kulesikhathi lekuvunyelwene ngaso. Ngoba le stage lesikiso senta i-blinding ngesi-engineering, so engineering ibita ukuthi nase kukhongwa kukhongwe ngale mshini njengoba ubita, but inyalo i-blinding lesiyendako liciniso isikhathi sihambe kakhulu, kufike isikhathi lapho khona litulu belina, naselinile khanze ukuthi akusebenteki, kufuna sime. Sikhulumisane nanjinela lomkhulu etiko letemsebenti lemkhulu nekutfutsa, Vincent Dlamini, lotsite usetawutsintsana nalabo njinela lekumele balandzelele lesakhiwo besifundza saselibonjeni. Uthi nangabe lo sogontraki ahluleka kwenta labavumelana ngako, litiko litawuchubeka libuke labanye labatawukhona kwenta ngcono. Umbiko uhlanganiswe ngithembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shaba nguyenjabulweni. Kasiphindze sikwamukele ngolelo muhle, sesingena kito-ke tindzaba temidlalo. Inhlangano ledlalisa imidlalo yema-Olympics kanye naleyo yema-Commonwealth lapha eveni seyimemeteleke tingijimi letingema-12 12 kutsi kantsi labo labatawuhola-ke leli cembu labasiphohlongo lekubheke ukuthi bameleleke live emidlalweni yema-Commonwealth yalonyaka letabanjelwa eveni lase noma-ke laseveni laseNgilandi, edolobheni leBirmingham, kusukela mhla ka-28 ngenyanga yakholwane kute-ke kube ngumhla ka-8 ngenyanga yeNgci. Inhlangano ledlalisa imidlalo yema-Olympics naleyo-ke yema-Commonwealth Games lapha eveni seyimemetele libandla lelitawuhamba liyomelela live lakangwane khona eveni lemangisi, lapho khona kutabe kuchubeka yona imidlalo yema-Commonwealth Games. Leli bandla-ke lelihambako lifake ekhatsi tingijimi letingu-12 kanye-ke nebaphatsi noma-ke labo labatabe bachuba leli bandla labataba ngu-8. Under athletics, we have Sibusiso Matsenjwa as the first athlete. We also have Benele Dlamini, who is also a male athlete. We have Menzi Wokuhle Msibi, a male athlete. And then finally, Ayanda Malaza, also a male athlete. On the females, under athletics, we have Erica Seyama and Bongiwe Mahlalela. To cycling, we are going to have two athletes. We will have Muzi Shabang, who is a male athlete, together with Kwanele Jele, also a male athlete. And now moving on to swimming. In swimming, we are also going to have two athletes, one male and one female. So the male athlete in swimming is going to be Simanga Dlamini. And The female athlete is going to be Hailey Hoy. And now moving on to boxing. In boxing, we are also going to be having two athletes, two male athletes, by the name of Tabiso Dlamini together with Zweli Dlamini. Kanti-ke lo tabe-ke ahamba nalo achuba lona leli bandla-ke noma-ke leti ngijimi letiyomelela live leSwatini nguye Zakhele Dlamini lovetile ukuthi unesibindzi kakhulu ngaleli thimba lahamba nalo leliyomelela live lakaNgwane. Basically, as the CDM, I think I have a strong team to work with. As mentioned, I'm happy that I'll be having someone next to me assisting me, being Nhlanhla Maphanga. Kuvelile ukuthi-ke le midlalo lena-ke itawubita imali lengu-1.4 million emalangeni, kanti-ke nahulumende ufakile imali lenganga-300,000 wemalangeni. Le midlalo lena-ke ibhekeke ukuthi icale mhla ka-28 kuJulayi, iphele mhla ka-8 enyangeni ya-August. Ndzabeni Eswatini TV, kube kaThemkosi Vimbela, Fabrice Msonera naNomfundo Simelane Mbabane. Kolelo muhle, sidawungena kuna indzaba lethi litiko letemabhizinisi nekuthengiselana belihlangene nemalunga elikomiti lelibukeke kusebenta kwaleli tiko endlini yabayisikhulu. Kulo mhlangano-ke kubukeke ukuthi umthetho losakhankhanyo wetinkampani tekonga nekubolekisa netingucuko letifuneka kwentiwa yinkampani yahulumende lebukeke tinkampani tetimali. Lo mhlangano ubheke ukuthi ugcine ngalwesine. Umthetho losakhankanywa wetinhlangano tekonga nekwebolekisa wagazathwa eminyakeni lophelile, noko kwabakhona inkampani yahulumende lebuke tinkampani tetimali, i-FSRA, lekhala ngako. Le nkampani beyihlangene nelitiko letemabhizinisi nekuthengiselana kanye nelikomidi lelibuke kusebenta kwaleli tiko endlini yabayisikhulu kubuka lo mthetho losakhankanywa. Indvuna yaleli tiko, Mancoba Khumalo, iyachaza. Lokukhulu lesikhuluma kolamhla ngiloko ukuthi lo mthetho wema cooperatives unika emandla commissioner wema cooperatives ukuthi a-regulate lama cooperatives, kanti umthetho waka FSRA ufike umuke lawo mandla. So ke sina FSRA la, sina iParliament, sinelitiko laka commerce, sina commissioner, sesihlanganisa lemicondvo ke ukuthi sitawuphuma sibe mcondvo munye, futhi ke kuhamba kahle kakhulu, sitawuphuma sesifele. Bukhosi Dlamini lokhulumele i-FSRA uchazile ukuthi le nkampani yini leyihlabako ngalomthetho. Sibonile nasichamuka lapha ku-2012, sakhandza ukuthi mhlambe nathi sasingakawushayi lo mthetho, kwathiwa nje nangu umthetho usebenteni. Tinhlangano-ke sasebenza nato empeleni tabonakala ukuthi tiya-improve bo-corporate governance, konke ama-liquidity, ama-policies kufanele abe khona. Kwabonakala ukuthi tinhlangano vele tiyakwethabela loku lesikwentako, naloko ukuthi mhlambe nangabe bekukhona kuganga itolo bese vele ulala wathi ukuthi sekukhona lokugadzeni abale ngaba faka le e-office lesithi ngema-board members noma ngilaba sibukele lihhovisi. Lokho kwenta ukuthi nawe sale wathi ukuthi angisawuhlangana nekuganga ku-AGM, sekukhona labatawube babuke day to day lokuthi siye sifune ama-reports quarterly, siye siyobabuka financial ukuthi basebenza kanjani, nakukhona kuganga lokuthite bekunene sibese siyakhutha ngalo FSRA Act. Tinkhulumo tibheke ukuthi tifike lapho kutfolakala khona sisombululo kulendzaba yalomthetho losakhankanywa. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela, nginamuzi Mkhonta eZulwini. Masatla amahle ngaleta sitephethe tensimbi yesikhombisa, kantsi-ke singakahambi asiphinde sibuke nathi bedamba phambili kulolu suku lwalamuhla. Indvuna yetemabhizinisi nekuthengiselana, Mancoba Khumalo, ithi uhulumende uyakukhutsata kutsi tinkampani tikhicitele kuthengisa kulamanye mave. Bafundzi belibanga laka-form 5 lababhaleke lihlolo langaphandle ngemnyaka wa-2021 baphumelele kahle, njengoba-ke lizinga lekuphasa lime ku-93.1%, kanti-ke libandla lelilawula tekuchumana kuleli, Eswatini Communications Commission, selinikeke tinkampani tetekuchumana netincingo kanye nalabatfutsa imphahla letsengwe kulamanye emave, pheceleti courier, timvume tekusebenta. Nini Nkosi lenhle atigucela tensimbi ye-7, tensimbi ye-8 titawulandzela. Sesiphuma sikushiyana lelo zinga lekubanza nekushisa lemadolobha akithi lakhethiwe lakusasa. Ngaleto inkosi itawuchubeka kuthela umusa emakhaya, nisale kahle. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.